Aastal 2020, täpsemalt novembris, jõudis turule PlayStation 5 konsool, mis juhatas sisse uue konsooli põlvkonna. 4 aastat hiljem on turule jõudnud PlayStation 5 Pro. Siin vahepeal oli veel üks tavalise PS5 uuendusmudel, mis tutvustas natukene uuemat disaini, aga suures plaanis midagi muutnud. PlayStation 5 Pro peaks muutma nii mõndagi, vähemalt paperil. Ta on võimsam. Ta on pisut kompaktsem, jari-jari-jara. Nüüd teeme selle karbi lahti, vaatame, mis siin sees on. Siin eraldi on veel selle konsooli alus, kui algselt oli konsooliga kaasas ka alus, mis aitab seda nii-öelda vertikaalselt püsti hoida, siis nüüd ostad selle eraldi. Teeme selle karbi ka kiirelt lahti. Vaatame, äkki siin on mõni huvitav üllatus sees, kuigi ma natukene kahtan selles. See läheb kuidagi maadlemiseks. See alus peaks sobima siis nii sellele Pro-mudelile kui ka sellele uuele tavamudelile, mida siis eristab Proost. Ainult see, no lisaks sellele, mis on sees on, et miks üks on võimsem ja miks teine ei ole. Välimuse poolest eristab ainult see, et siin on 3 triipu ja siis sellel tavale mudelil on 1 triip. Nii, kas me saame nüüd selle... No nii, hakkab looma. Kõige raskem asi selle unboxingu juures. Aluse lahti saamine. Meil on muidugi vajalik pamflet, kus on väga oluline info. Meil on metallist jubrakas ja siis on meil veel üks plastmassist jubrakas. Lahe. Siin. Igatavis. Liigume edasi. Nüüd on aeg see paha pois siit karbist välja võtta. Ma ei tea, kui paha ta tegelikult on. Eks see selgub läheva vaatluse käigult. Uff! See oli päris hea. Päris satisfying. Ja muidugi on ka siin tükk tööd ja tülikas ettevõtmine. Sest jumala eest, miks võiks olla asjade küljes sangad, mida kinni hoides saaks selle ümbrise lihtsamini ära. Vaatame. Snii. No, jumala eest. Oh! Kui sõrme taha haakida õigesse kohta, siis tuleb iga karp lahti. Nii siis, mis meil siin täpsemalt peidus on? Üks ta peab olema tõenäoliselt niimoodi, et selgitada seda õiget tunnetust. Meil on voluhüve, hurra. Meil on väikesed jalakesed konsooli jaoks, mis hoiavad seda püsti horisontaalses asendis, nii öelda püsti, toetavad lihtsalt ühte küüda. Seejärel on meil siin HDMI, väga laha, USB-C. Hurra! Ja teisel pool tõenäoliselt meie juhtpult. Ning siin ta on DualSense. Minu hinnagul kõige parem mängupult praegu üldse. Järgmine samm oleks vaja kätte saada. Meil muidugi see konsool ise. Jaa! Vaadatage, mis meil siin nendest raamatutes peitub. Quick Start Guide, seda me oskame, sellepärast, et meil on konsool olemas. Ning Safety Guide, igand absoluutselt igas keeles. Ei! Seda me teeme seekord viltu. Ops, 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 ops. Ja veel üks raam. Paneme kogu selle kirjanduse siit kõrvale. Ning teeme selgeks, milline see konsool nüüd tegelikult võt. Ja siin ta on 3 triipu, nagu lubatud, kompaktsem, nagu lubatud, ning uuel mudelil ei tule kaasa ka plaadi lugeja, aga seal saab eraldi osta ja ise külge keevita. Võimalik, et turul on ka mingid bandleid, kus on plaadi lugeja juba sees, minule sellist ei võimaldatud. Õnneks on mul plaate läheb, seega midagi kaduma ei lähe. Ees on 2 USB-C-d, klõps ja klõps, teise otsa saab ühendada siia, siis on lõpmatu andmeside. Esimese mudeliga võrreldes, täpsemalt siis selle 2020. aasta omaga, eest on ära võetud üks tavalise USB ühenduse auk, mis on nüüd siin õigevõni, mis ei ole nüüd siin taga, tegelikult enne oli ka 2 tükki on siin. Siin on LAN-i kaabel, siin on HDMI, siin on wall. Selles osas mitte midagi muutunud pole. See kõige olulisem element olegi see, et milline ta mänge jooksutades on, kui ilusalt need mängud ekraanile jõuavad. Väidetavalt on see vahe võrreldes tavamudeliga
pigem pisike inimsilmaga, raskemini märgatav, aga kui sa hakkad luubiga vaatama, siis jällegi saad aru, kumb on kumb. Eks näis, vaatame.